Nyob zoo na, lub sij hawm no peb yuav mus nug tus ntxhais ua nkauj no na, saib nws lub npe hu li cas thiab nws ua nkauj tau li cas lawm na, ces peb los saib ua ke, peb los nug nws tus kheej saib nws hu li cas. Nyob zoo os, tus muam, koj lub npe hu li cas? Koj lub npe hu Ntsuab no yom, yog li koj tus YouTube li cas? Yog, nws hu niam Txawj Mas Vaj no na yom. Koj yog xeem Hmoob tsi? Es koj nyob rau qhov twg? Koj nyob rau Mus Nyiav los? Koj twb xyaum ua nkauj ntev los lawm los koj nyuam qhuav ua tsis ntev no? Koj nyuam qhuav xyaum xyoo no. Au los, ces ua tsaug ntau na peb cov phooj ywg, yog leej twg tau pom tus ntxhais ua nkauj li thiab tus niam tsev no ces ho pab txhawb nqa nws tus YouTube thiab. Nej ho mus soj qab saib nws tus YouTube nyob rau hauv nws tshooj YouTube hu ua Txawj Mas Vaj no na yom, ces nej ho mus soj qab saib nws cov nkauj. Kuv twb pom tau tias nws ua tau ntau ntau txuj uas zoo kawg nkaus thiab nkawd ib niam txiv los twb ua tau ntau ntau txuj lawm thiab, ho mus pab tiv tas rau nws thiab ho pab kom like kom share rau nws tus YouTube thiab, ho sib pab txhawb nqa rau nws thiab. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo os, hnub no peb los ntsib ib tug ntxhais na, peb los hais na, nws yog cov es tab tom ua zaj, ua las voos rau zaj nkauj no na. Nej los ua las voos rau zaj nkauj no koj lub npe hu cas? Koj lub npe Ntsa Lias no yom. Koj yog xeem Hmoob tsi? Koj xeem Hmoob Hoj yom. Koj puas tau muaj quas yawg los sis tus hlub tij? Koj tseem ntxhais hluas xwb puas yog? Koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm? Koj muaj 17 xyoo yom. Es koj tus Facebook ne hu li cas? Npoov Tuav no yom. Leej twg nyiam no los ho mus tiv tas rau nws tus Facebook na, nws yog ib tug ntxhais uas nyuam qhuav los xyaum ua las voos rau lub xyoo tshiab ntawm no thiab los uas yog cov tub ntxhais hluas uas pab ua las voos rau tus niam Txawj Mas Vaj zaj nkauj hais tias lub 530 los txog lawm tiag no na. Nej mus soj qab saib rau ntawm nws zaj nkauj nyob rau ntawm nws tus YouTube yog niam Txawj Mas Vaj no. Tus no nws lub npe hu Ntsa Lias xeem Hawj no na, nws muaj hnub nyoog 17 xyoo no na. Es leej twg nyiam los ho tiv tas rau nws tus Facebook thiab. Peb rov qab mus ntsib rau ib tug ntxhais tab tom nyuam qhuav nto kiag hluas nkauj xyoo no na. Nyob zoo os, hluas nkauj, koj lub npe hu li cas? Ho pab qhia rau ib tsoom phooj ywg saib. Ua cas xov tooj ntau luaj. Nyob zoo, nyob zoo, koj lub npe hu li cas?